Good morning, biswasi manu khan sob, sob bhal thakibo koi kena akha ase, biswas ase. Family members khan, aji morning bi moi apna khan logot kisa ekta koi kena ami khan eni buchibole karne, janibole karne, etu kisa kobole karne ahi ase. Sob bhal thakibo koi kena biswas ase. Ami youth khan ke bi ama baba sob ke milai kena ekta kahani ase de, etu toh history kahani ase, etu kobole mon jai ase. Etu kahani pra ami khan eke logot buchibo koi kena moi akha ase. Kunuba laga bacha khan toh ama baba Isor nisna bhabna kuribo lage, etu kowa right ase. Aro ama baba khan bi koi bacha khan ke, ami khan toh sukut pra dikha apna laga Isor ase, eneka bi koi. Etu sob thik ase. Hoile bi moi kisa kobole laga ekta toh, ek din ekta bacha toh ghor bitor te thaka time te papa laga purse pra, money bag pra 1 toka chor kurise koise. Eneka chor kurisile, thik ase, kot pra paise, eneka nuhudi kena, aniu, moi ke 1 toka eneka paisho, moi ke, ami ke poisa ase koise. Acha, acha, bhal ase toh, ena koise. Mithai kini bole dukan te jabo koise. Bhal ase, jai kena kini na khabi koi. Aro etu biche te 5 toka chor kurise, 10 toka chor kurise, eneka aste aste pra chor kurise. Hoile bi ama pra toh eku nakoi. Last te toh manu laga saman chor kurise. Kot pra chor kurise koi kena ek din bi ama pra huda nai. Papa pra marile nohobo, papa pra dikile nohobo, ena koi kena, papa pra etu dikhise koile toh ekdam mari dibole ase. Aro mota khan pra mara hat toh bishi kara thaki, marise koile mane. Etu karne papa khan bi morom kure hoile bi, biya dikhise koile papa khan toh phat pra hat lagi jai aro kan ke tani, kisam punishment de, eneka mota laga niyam hoa karne olop hard eneka kuri de. Etu nisna laga adat dikha karne papa pra marile nohobo, papa pra dikhile nohobo koina chupai, chupai, chupai kena tai la bacha ke toh bishi sal hoise. Ena hoa piche te ek din toh dangor kobole napara etu ekta eneka chor kurise. Chor kura karne tai ke dhurise. Dhuri kena jail te rakhi kena eta toh tai morai dibole aro ketia bi bahar na dikha laga etu law number hali kena tai ke jail te hali dise. Hali kena eta toh hala ekla he nohoi, ketia bi bahar na dikhi kena moribole laga life jail koi manu kotha te. Etu te hali bole karne tai ke eneka kurise. Kura time te tate laga sahab khan pra tai ke koise, apna last, for the last, ekdam last karne apna ama baba wish ki ase, apna last ki kuri mon chai ase, ami khan grant kuri di ase. Apna last ki kuribole mon chai ase, apna kobi, ami khan grant kuri di ase, koa time te utu bacha pra koise, moi ama ke he log pabole bishi mon jai. Ama he ek bar log kuri dibi moi ke. Moi laga last wish tu etu ase, ena koise. Etu bacha pra ena koa time te police khan pra phone kuri kena ama ke matise. Apna laga bacha pra apna ke bisari ase, apna ke log pabole mon ase koi kena eneka police khan pra phone kurise aro ama toh ahise. Ahi kena jail laga darwaja te khara kuria time te tai laga bacha pra koise, "Ama, please pra ek bar moi osor te ahibi na," ena koa time te tai osor te eneka koi kena ahise. Ahi kena thaka time te tai ke etu kan phale moi ekdam manu nuhuni kena kotha kobo mon jai, etu pra etu kan dikhai kena na, etu kan dikhai kena moi osor te eneka ek bar ahibi na koi kena tai ke koise. Ena koa time te ama toh eneka bacha osor te ahi kena olop osor te ahibi koa time te eneka ahi kena etu tat pra etu kan toh na ekdam kamuri kena bhanga bi bhangai dise koise. Ena koi kena, "Ama, moi laga papa pra laga bag pra, purse pra, ghor laga saman chor kura time te apna ek din bi etu tu biya ase, etu ki kam kuri ase na, kile gali dia nai, kile sika nai, kile samjha nai? Moi toh apna ena gali nadia pra Baba dikhile nahobo, nohoile ba alak khan dikhibole nahobo, koi kena he chupai chupai kena apna te rakhise. Lado, ama, itu chur kura toh biya ase, koi kena, kile moi ke koa nai? Aji toh, aji he jani ase, itu chur kura toh biya ase, koi kena. Moi ke ek din bi apna chur kura toh biya ase, ena nokuribi kile koa nai? Moi bhabise chur kura toh life laga enjoyment ekta ase naki, eneka he moi toh bujise toh, apna ekku nokoa pra. Etu karne chur kuri, kuri, kuri kena etia toh, aji toh biya ase koi kena moi aji he jani ase. Aji toh moi muribole laga jaga te jabole ase, koi kena ama ke eneka koise koise. Etu karne biswasi manu khan, ama baba toh Isor ase moikhan jane. Hoile bi kitiaba toh ama laga decision bi galti thake de. Kitiaba toh baba laga decision bi galti thake. Etu karne bacha khan bi ama baba toh 100% Isor nohoi, ena bi kobo pare. Kile manu he ase toh. Tai khan galti decision kura time te apna la future karne, tai khan galti decision loa time te, ai, etu toh eneka toh nohoi toh, apna ena kile bhabi ase, eneka kile koi ase, eneka kile kuri ase, koi kena ama baba ke bi ami khan correction kuribo lage. Aro ama baba khan ke kobole thaka ekta toh, nichu laga bacha ke support kuribo lage. Nichu laga bacha biya bhal hoile bi support blindly nokuribi. Nichu laga bacha ki toh thik nai, etu toh thik nai kobi. Aro maribi, morai dibole laga mara nohoi. Bible te bi koi kena ase, nichu bacha ke ekta lathi pra mara toh etu toh pap nohoi, galti nohoi koi kena ase toh. Ene blindly sob jaga te bi nichu bacha ase koi kena morom kuria, etu bishi hushiar kuribo lage. Blindly morom nokuribo lage. "Ot, etu ki kuri ase? Ki koi ase? Ki khai ase? Ki choi ase? Ena nohobo de." Ena gali bi dibo lage. Manu khan pra apna bacha ena ase koile, "Ai, ena nohoi do. Tai laga sathi khan pra ase. Tai laga sathi pra eneka kerai dia. Tai laga sathi." Ketia bi nichu bacha ke biya ase nokoi. Biya ase toh kile kobo hoile bi, galti ase toh toi bi. Apna bi keneka? Apna laga phale bi olop bhabna kuri sabi, eneka toh kobo lage toh nichu la bacha ke. Ene blindly support kura karne last te bacha pra koise, "Moi chur kuri thaka time te apna bhal nai kile koa nai? Aji toh he janise moi chur kura toh biya ase," koi kena. Etu example te koa ase de. Ama laga kan bhangai kena, kamuri kena jail bitor te jaise. Muri jaise koise toh etu bacha toh. Etu karne morom nokuribi koa nohoi, morom kuribi. Hoile bi ki laga jaga te apna morom kuri ase? Kot jaga te tai ke morom kuribo lage? Ki jaga te etu nohoi koi kena kan ke tanibo? Bacha laga kan ke tanise koile toh, aji toh ama laga kan toh kamuri kena nabhanga bole thaka toh. Etu karne morom nokuribi koa nohoi, morom kuribi. Hoile bi ki jaga te kinaka la halat te morom kuribo lage, ki jaga te morom nokuribo lage, etu bi ama baba khan janibo lage de. Manu laga galti he koi thake, tai laga sathi khan laga mistake he koi thake. Nichu laga bacha biya hoa toh ek din bi apna la mukh te bi nokoa ama baba kunuba thakibo pare. Hoile bi ena thakise koile, etu hisab pra moikhan bi janibo. Bacha khan bi biya koile bi, bhal koile bi, ki ase najane, blindly ama baba ki koi etu ke biswas nokuribi. Kile tahan toh 100% God nohoi toh. Tahan bi manu ase toh. Etu karne, ai ama enaka bhabna kura toh galti ase naki? Baba enaka hoa toh thik nai naki? Manu biya pabo naki? Nohole apna laga niyam tu etu toh olop khushi napa nisna. Etu change kurile kenaka? Koi kena etu ami khan correction dibole toh eku galti nohoi bola bacha khan bi. Etu karne bacha khan bi ama baba bi blindly biswas nokuribo, support nokuribo, morom nokuribo. Etu he apna khan ke koi di ase etu kahani pra. Etu kahani huna khan sob ke Isor pra he ashirwad dibi. Amen. Praise the Lord.